Shalom, Shalom. selamat malam madhita, selamat mengikuti ibadah. Nang pe amanami dohot inanami, namangi huton ibadah, pertanyaan ngata di bagasan boronginon, tai hutoma di bagasan lasni roha. Alania manginang, sebelum tamulai pertanyaan ngata di bagasan boronginon, martangi yang nahohom mahita di bagasan rohata ganup, martangi yang mahita. Amin. Marede mahita sian buku ede 590 sada ayat sada dohot 2. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia natu mopalangit dohot tanoon. Amin. Endehon hamuma di Jahoba ende naim baru, ay nunga di pambahen ibana akka haholunganan, nunga di papotohon Jahoba hatuauna, nunga di papatar ibana hati goranna di adopan ni akka si pelebegu. Nunga ditupahi tangan siamun na nabadiai ibana. Haleluya martang yang mahita. Alea amanami na di banu agijang. Disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu pertibion. Asa disegai akka ulaw ni si bolisi. Say padungo mahami marhite-hite tondim nabadiai. Asa unang terpedem hami di bagasan dosa. Alay asa monang hami sahat ro di ujung. Jala asa mardame hami sa leleng nileng di tanoon. Paimasahat hami Tuhan oluan na sorasuda. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita. Hatani debata turupuk epistel di Boronginon ima nanienet sian 2 Musa bidu 15 mamukamai sian ayat 10 sia sahat 20 sada
Songnon madidok disi tajah hama marsika sorin. Ai bongot tu bagasan laut dohoda ni Firaun dohot akka huretana rodi parsihudulanna. Jadi dipasuang Jehoba ma akka aik di lauti mengalukupi nasida. Alai anggo halak Israel mardalan di namahyang do nasida di tonga-tonga ni laut. Dungi ditiup si Miriam buru panurirang, iboto ni si Aron odap sada di bagasan tanganna, jala ruar sude akka buru-buru, marudur-udur mangihuton ibana masih tiup odap nabe. Jadi marede taripar masih Maryam tu nasida, marede mahamu tu Jehoba, ai marmulia situ tudo ibana, hoda dohot parsidulanna, diusopon tu bagasan laut. Ido sahatna martua do akan atumangihon hatani debata jala nopiopsa. Amin. Mari dimahita. Asiniroha do dame madehamu nasian Tuhan di bata Jehoba dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Dihita salutna hita napungu di bagas garijaon nang sudi aka manami do inanami na madohoti di pertanyaan sektor di bagas Samborninon ima di bagas tabi marhite aplikasi live streaming. Barita nauli nagabi ujahan si pausur sorota di bagasan partangata di Bornginon. Imasian surat pangukapon ni Tusi Johannes bidu opat hujah masian ayat walu rodi ayat 10 sada. Pangukapon bidu opat ayat walu rodi ayat 10 sada. Songonom madu disi. Adong diganuk parngulu na opati onom habung-habung nabi namar mata do nasida humaliang dohok di bagasan dang maradian nasida arian dohok borngi madok nabadia do Tuhan di bata si gonggom saluhutna naung adokian si parngului nanaing ro disi di leon aka parngului hasangapon do hamuliaon dohot ham muliate on tu ibana na hudul di bangsai na mangulu ro di saliling na jaloma manukap situana 20 opati di joloni na hudul di habangsai di sobbama parngulu si saling liling nai di peak ma tupel na sida tu jolo ni habangsai huhud ma didok ali Tuhan di batanami natamado ho manjalo hasangapon dohot hamuliaon dohot hagugon ay dito pahodo saluhutna hinorhoni lomo ni rohamdo ubain majadi akai
jala tertopa. Molo di dalam bahasa Indonesia dikatakan Wahyu 4 ayat 8 sampai ayat yang ke-11. Dan keempat makhluk itu masing-masing bersayap 6 sekelilingnya, dan di sebelah dalamnya penuh dengan mata, dan dengan tidak berhenti-hentinya mereka berseru siang dan malam, Kudus, kudus, kuduslah Tuhan Allah yang Maha Kuasa, yang sudah ada dan yang ada dan yang akan datang. Dan setiap kali makhluk-makhluk itu mempersembahkan puji-pujian dan hormat dan ucapan syukur kepada Dia yang duduk di atas takhta itu dan yang hidup sampai selama-lamanya. Maka tersungkurlah ke-24 tua-tua itu di hadapan Dia yang duduk di atas takhta itu, dan mereka menyembah Dia yang hidup sampai selama-lamanya, dan mereka melemparkan mahkotanya di hadapan takhta itu sambil berkata, Ya Tuhan dan Allah kami, Engkau layak menerima puji-pujian dan hormat dan kuasa, sebab Engkau telah menciptakan segala sesuatu, dan oleh karena kehendak-Mu semuanya itu ada dan diciptakan. Ima saatna di tasalutna nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, molo di surat pangukaponon, molo tajaha di sudi isina jupak kita ma sada situasi manang sada hajongjongan di ngulu sogut manang na di Banua Gijang, ima taringot songo dia ma nanang sida potononi ganup halak na porsia haduan dung marujung saluhutna. Jalai nunga di patuduhon debata tu si Johannes ima naposoni tu hatta sisiani Yesus ima ditiki iman na terbuang di huta Pasmos alani terbuang ibana jala di uhum ima kaisar Rom, manang kaisar Roma, kaisar Nero, ima ala terdapot ibana dinalahu membaritahon barita naudi taringotu Yesus. Ale ditiki ibana tertakup jala dibolokon di seda pulau manang diasikkon imana di sima Roma debata marhite pangukapon manang pewahyuan di pataridahon matu ibana sada imana margoar ima sada keadaan manang kondisi nanaing sida potoni ganup halak Kristen na prosetu Yesus di ari suguti. Jadi dang dopet masa taringon nanaing di pamasa debata di Banua Gijang ale nunga di pabotohon di batuduhon songo dia ma keberadaan jala omma hagugo ndok wasuni debata te dang dope masa ale nunga adong sedek kepastian adong dui Banua Gijang songo dia marumangna di bagasani. Jala rumang di bagasani ima di bagasan trupukon, ima na didok di bagasan aka ayati songo dia ma didok di bagasan nakiningan diganup parngolu na opati. Jala na didok nakiningan marede do nasida ima arian do borngin do isini edena sida nabadia do Tuhan debata si gonggom salhutna naung adokian si parngului nanengro. Nah odo sada parjulu nadi ida si Johannes songoni do hapetahe di Banua Gijang sugut holan namarede dua pejol mai namarede ima isi edei nakiningan nabadia Tuhan debata buasa di patuor debata on taringotu hajongjongan di ari suguti ate parjolo marlapa terdoi asa di boto jol mai do pabua anggona di portibion salpudoi nah hacit na bernit na paet hapariron
termasuk do nei bagasan di tiki zaman ni si Johannes do aka halak Kristen na asing na hona lele marsia bagi nasida alani barita nauli ale anggo di Banua Gijang danga dong bei songoniate ahama las niroha do yate las niroha gimana perjulu naing takas babua di haporsiai ganu halak manang halak na porsia babua anggo taringo las niroha na manotongi adong doi di ari suguti ate na paduang hon molo di pateri daun de bata pe ima ke berada nakiningan ima taringot nama redde nakiningan edde nai nabadia do tuan di bata jahubang di bagasani babua adong naing diajar hot Tuhani do marhite si Johannes songonima naing gabe batu duhoni ngol ni jolmana di Portibion songo dia ma keberadaan nah di Banua Gijangi di tonga-tonga ni Portibion Sonarion. Jadi adong do dasurna di hita buasa di ganup halak Kristen ni komaredde adok perpunguan adong akalas ni roha jala di patu duodo aka parsoban tu debata aing nang di Banua Gijak pe di surgoi songonido di patupa debata di tonga-tonga ni halak naung sahat tu Banua Gijang ya teh. Jadi boy do honon prototipe di tonga-tonga ni ngolu ni hita halak Kristen na tapatuba di Portibion dos doi ala nunga di ida di pangukaponi ima na di Banua Gijang ya teh. Dang na di ciptahon nate songoni hita nang dipikir-pikir manang disihir-sihir jolma atapai emak nama redde hita di inganan di seda bangunan tabai emak di bagasa parpunganon songon lapatan na markur tabai emak di nalaho mabain seda puji-pujian di bagasa niate ale memang di bain pe nang di Banua Gijak pe songon nido di bain di sido di pamasa te. Jadi ada orang so tapatu paon nunga di patudu hode bata do di Banua Gijang songonidu ya teh. Nah, molo tapai tihut tu dia do puji-pujian no. Imana nih dok nakiningan di ayat nakin di sidi lehon akapar ngului hasangapon dok hamuliation tu ibana nahudul di habangsai namangolu ro di saling lelengna. Tu ibana nahudul di habangsai namangolu ro di saling lelengna. Artina dipuji-pujian ngolu ni halak na prosei dada puji-pujian tu diri nate isarana molo hita mak marede nakiningan edang na marede alani asa songona tabu pakilalaan alena ta ede hodo ta puji de di bagasa puji-pujian na tu de bata du hita mamuji ala ibana mak na patut pujion nate ido na didok di bagasan ayati nakiningan na tekas sate di ayat 10 seda buasa iko dipuji imana kiningan ale Tuhan debata nami natama doho majalo hasangapon dohot hamuliaon dohot haguguon di aidi topa hodo saluhutna hinorhon ni lomo ni rohamdo ubain majadi akai jala tartopa itu alasan nate. Jadi secara haporsiaun na pinatuduan ni halak Kristen di Portibion aka puji-pujian aka persoban aka ragam na tapatu paon dada alanya na di karang-karang manang na itu kakukangi di tonga-tonga ni ngolnya halak namalo di Portibion daun ngate ale nunga di patuon debata do sada goparan di Banua Gijang sogot nang di tonga-tonga na niulani jolma na di Portibion ngate ido adong padohan na badok nasa puji-pujian nasa persaoran do persobani jolma tu debata nah di Portibion songon patujolo doi gobaran nanaing idauta hasangapon ni debata nah di Banua Gijang di ari suguti odo ya teh. Jadi idom bani di tonga-tonga ni ngoluta songon halak Kristen dan gabe sada meam-meam molo hita di nalaho
masuk tu bagas joroni debata do memuji debata. Ala memang ala boy tahap porsiai dina padudu honotta di tonga-tonga ni Portibion ima songo dia ma napi namasa di manua gijang ate. Nang di bagas tangyang hatopan ni ate na diajar Tuhan Yesus. Saya saut mah lo mondiroham na di banua gijang songon na di tanoon ate. Lafatana di si namasa di tonga-tonga di tanoon ima nagabe tarida mamuse lam sugut taida di banua gijang sugut ate. Nah, paling penting di tonga-tonga ni ngoluta di bagasan tikon aduh si buat tota molo di bagasan hita nama niru jala tahap prosiau hita lau mamuji debata. Alena tu makas dia sapu sedaido nak kiningan di dok. Buasa hita hala Kristeni mamuji debata di dok do. Parjulu alana tamado ibana. Tama majalo aka hasangapon dok hamuliaon dohot hagugun ibana. Jala ido nanang hangulu honot tadi ngulukta. Dada kita memuji diri, ngolo kita marede memuji debata teh. Tu debata do kita. Isarana na jujur do jol malas rohana memuji dok marede ibana, tu dia dok. Ibana memuji. Tu dirina dok di pangomoan dok keberuntungan na adung di ibana dui. Dangi ate. Parbue dui. Nah ni dok nakiningan nata jaloi. Ale anggo saksi tongna mual ni nata jaloi na siat debata idum badi napadu do kita tok tong kita memuji bana. Molo di ayat nak ini kan takas dia teh. Di ayat walu di dok songo dia ma gobaran na ikon ulah honota di Portibion. Imana kiningan namar mata do nasida humaliang doho di bagasan dan maradian nasida arian do borngin mandok nabadia do Tuhan di bata. Imam Mulu di dalam bahasa Indonesia dikatakan dan dengan tidak berhenti-hentinya mereka berseru siang dan malam, kudus kudus kuduslah Tuhan Allah yang maha kuasa, yang sudah ada dan yang ada dan yang akan datang. Malah ini puji-pujian tawang to ikon atok tondo terus manurus du kita teh. Sepanjang masa kita harus memuji Tuhan, bukan oleh karena situasi kondisi kehidupan orang yang mengakui Allah adalah sumber berkat dan sumber keselamatan dalam hidupnya. Dia memuji Tuhan dengan alasan tadi adalah karena dia patut disembah, dia patut menerima puji-pujian dan hormat dan kuasa sebab engkau telah menciptakan segala sesuatu dari oleh karena kehendakmu semuanya itu ada dan diciptakan. Odori ikut dia. Do hatana asing boy do honota songon hanak Krista kita nama nada di bahasa-bahasa di haluau nasihat debata yang menyadari akan kasih berkat dan keselamatan Allah dalam hidup kita. Kita harus terus menerus memuliakan nama Tuhan tanpa batas. Dan namar naluja lapatan nadison dan marsangga-sangga teh ayo jujur do ngoluta songoni do musim-musiman namangede Tuhan atar songon ada dapur rohana dia dehon mamuji Tuhan ni bah sadari terus marede ale yang gusogot manang samigo nari kosong lagu-lagu dunia mah terus dia dehon ate dan diingok be ala dianggap ira merupakan suatu musim perasaan do dipakai bana memuji debata. Ale molo halana porsia dia tidak pernah melupakan. Imana kiningan dan didok nakiningan dan tidak henti-hentinya dia memuliakan nama Tuhan seperti pangisi penghuni sorga yang selalu memuji memuliakan Tuhan, yaitu juru selamat yang patut dia sembah. Tidak pernah henti-hentinya. Nah lani di hita salutna di bagas sambornginon unang masa di hita lau memuji debata teh.
unang masa di hita memuji debata. Molo saya gumudang do hita memuji dirita, memuji hagugota, memuji hamalota, tapasoi ya teh. Ale nanaing idauta ikut tapuji debata. Molo tapuji debata berarti ditoru manang dipudi ma taringot tu nama ngasaun gugu di ngoluna. Alai ikut dijolo jala tibota bain puji-pujian tu debata. Jalan apa dua hon dakolan pamanganon hita lau memuji debata. Ale molo nadido do isi aplikasi dari tongang ngoluta memuliakan nama Tuhan bukan oleh karena penampilan, bukan oleh karena suara saja. Tetapi kita memuji Tuhan yang paling penting itu yang disebut dengan adalah perilaku perbuatan kita yang sungguh-sungguh mencerminkan keberimanan kita kepada Tuhan dan rasa sukacita dan syukur kita kepada Tuhan sebab Dia telah banyak menolong hidup kita. Odo napa dua narikot ate ingol tahun. Godang do colma terus dia Tuhani ale molo titiki mana dapok majupang di tonga-tonga ni ari-ari nasida dan jupang di pangalahonai songo puji-puji tu adupan di bang. Songo nadiu endete. Songo dia mah paheaku laho madapoton Tuhani. Alaya hado. Ado di bagasan dei uduk dohok serep niroha ido abid natama odoi ede puji-pujian. Nah lapatan di hita amanami di inanami odo na dipanggil di turpukon selalu terus memuji nama Tuhan, selalu kita mengagungkan Tuhan, kita selalu berterima kasih kepada Tuhan apapun yang kita hadapi. Ala taboto do anggo ibana dek yang masedi lau makawalong kita. Dapat dua didok di bagasan ayat ini kiningan didok bahasa iko memuji debata kita. Imana kiningan aidi topahodo saluhutna hinorhoni lomoni rohamdo ubay majadi akai jala tartopa. Kita mengakui tak okui doa teh Tuhan itu nama nopa nasa saluhutna nasa na adong dok na taidau na teh Tuhan ini mulai jadi-jadian na perjudi satu tikio na teh satu hari naro alanido tadok mau lihat teh di topa de batado saluhutna tujuan na asa tu hita do hita jolmato nati nopanai kalau nodo di hita di hamu amanami do inanami nang hita salukna babua molo di topa de batado saluhutna tu bagas ngolutta tahamola tehum mayate nati nopani de bata di ngolutaon gudang do jolma di leon de bata silon lehon termasuk di topa de batado di ngolutta akan nagdenggan nauli hapis taran do akan nasinadongan akaragam na asin di ngolutaon nah di topa de batado itu hita di alai sotu gabe na di leon Tuhani dak tapake gabe dalam di hita lahu memuji debata ay godang tucol masong niya te di tiki godang di ibana lapatan na gabe say madabu ibana na madok bah alani hamalokku aka hapis tarakku di alani perjuangakku do di ngoluon ubay na gawe yaw marhasil di tonga-tonga ni ngoluon anong lupi na madok songo niya te ale molo ditiki parir ibana ahama di ulut mana basai romai mana saya di joma Tuhani asi marwa Tuhan pasu-pasu ma ale molo nunga di pasu-pasu jujuk do dang taingok be babua nong di topa de batado saluhutnai asa gabi hangoluammu di tonga-tonga ni ngolutta dihasiakan ingot nanti nopani de bata di tonga-tonga ni ngolutaon ingot songo dia ma burjuni debata dohot silelehon di debata di bagasan dirita ai di toppa debata do salukna gabe hangoluangmu biyate asa boy gabe dalam parsobauta tu debata di bagasan ngolutaya te baru na patuluhon puasa ikum memuji debata hita na parbudi di dok ido dalan di hita
pabuat tangyak tadu ya teh. Tangyak tadi tu dia bata. Molo di bangsa Israel, di tradisi ni Israel, molo namar tangiang nasida tangiang songona di lafal hon marhite nama redde dua teh, molo di hala Israel. Jada bui dui ate di pamasa. Jadi molo nama redde hita dalam hita namar tangiang dua teh. Suatu ngadung margai-gai tita molo nama redde. Manang contoh mah namar kur adung duju atau memang yang penting markur duhi hari Minggu dah. Yang penting tapa duduhon. Yang penting sada mahita. Yang penting seragap tak cantik anggo suarai dak pula tak pikir hon. Asa bui tetes di bareng jolma. Oh, jago do punguanon. Seragam nasida nak pes sipata suara nai gori hora ulu di sipata tanggung-tanggung ate. Dang mar situ tu marlatik. HP sa situng na edetai tangyak tadu ya teh. Tangyak tadu. Idom bani ko mar situ tu hita na marete. Ala tu de batado imana kiningan na di dong. Tu ibana na hudul di habang ngasai na mangolu ro di saling leleng na ido tangyak tak tujuan ni tangyak tai ya teh. Ala ni nomolo marede hita mar situ tu maya teh. Unang songona diatan. Gudang do ala Kristen songoni molo marede huria songona diatan do. Atau masalah dia deon di huto na sapingon songoni. Ala molo di dok dia dehon lagu-lagu sinuaingon lagu-lagu pop anggoi suara tolu suara opak suara lima na suara do suara onom dia dehon dui ala tabu pakilalanna ape dang binoto tu dia do arahni edei ape tu halet na do ate manang tu dongan na do manang tu godok ni rohana do di pabuai bana di barat edena iya de odo dia muaka mana mi do nami edetai tangyak tadu ya teh marsitu tu ma sian gogo siap pikiran sian rohat tai do ate lau mangedehon edde tutuhani ai napatut doi edde honotta ai ibana do pardinggan basa ibana ma manoppa salu ngoluta atong marsitu tu ma toktong marede hita dada holan di pamangat ta dada holan di bagas penampilat ta ale naing ma marede hita marhite salhut akang ngulutta parangetta pangalahotta jada di sido tarida na tutusi tutudo tama dia do pani debata edetai na tapasahat di tonga-tonga ni ngulutta amin martang yang mahita mulyate ma di sombarohanami Tuhan di bagasan tikion dipakulingi hodo kami ali Tuhan marhite hatam asa tok-tok kami ali Tuhan mamuji pasangapun guarmu songon edde ni pangisi perbanua gijangi ali Tuhan masai tok-tong dang masadi maradian nasidalau arian do borngin laho mangedeho mamuji pasangapun guarmu nabadia do Tuhan lani Tuhan tamado kami di bagasan unduk ni roha kotok-tok kami mangedehon memuji oleh Tuhan jada tamaman nang lihami marhite edei dada holan pamangan nami namadok alai ikom mahami Tuhan marhite parange nami marhite aka pangalahon nami nadinggan nahobartu lomo ni roham nang maigabi puji-pujian natama di hadapanmu mau lihat mali Tuhan di bagasan bornginon loas mahami ganub huriam mali Tuhan dinalahu tok-tok marsitu tu mangedon holan mamuji hoale Tuhan dada mamuji diri nami dada dinalahu patuduhon na di bagasan rohanami alani namasa di portibion alaina tamado puji-pujion nami pasangapon nami hoale Tuhan ai ditopa hodo saluhutna akan uli na denggan di tonga-tonga ni ngulu nami asa jupang mahami haluaon dohot hagugon pos ni roha nang pasu-pasu di ngulu nami mau lihat ma di hole Tuhan holan mangasan goreng Yesus Kristus martangiang hami tuho amin. Ina marede kita sian nomor edde 500 wal busada ayat 2 dungi
martang yang pangudianon ma. Tapasada rohata martang yang mahita. Mau liate ma Tuhan rohanami diho di sudi asi dot denggan di basam. Natotong hupak kilalau kami oleh Tuhan padongan yomu. Pangurupiomu Tuhan di saluhut perdalanan ningolu nami. Lumoy mak Tuhan dia palabor nginon. Dinamar pungu hami oleh Tuhan di bagas coromon. Memar hite-hite pertangyangan dari patupa ni huriam. Lasongoni ma Tuhan na di patupa dohot live streaming. Mau liate male Tuhan taruli hami di hatam na sumba diai. Jipaingot hami ale Tuhan asa totong puji hami hupasangap hami guaram na sumba diai. Atong Tuhan pos marohanami Tuhan dia kaede puji-pujian nami ale Tuhan. Gabi uap na khusus mai Tuhan dia rupamu. Hasangapum ma Tuhan nang dihodot hamuliau. Lasongoni mahami Tuhan di bagasan las niroha totong nalam mamuji. Pasangap guarmu na sumba diai. Atong maliate ma Tuhan diho lastongoni ma Tuhan totong banun nami huriamon tu bagas setangamu. Asa pasu-pasu ma Tuhan saluhut diaka program ni huriam ale Tuhan. Asa boy Tuhan merdalat dohot denggan. Nang songoni ale Tuhan lumoy ma di acara. Ima pesta pembangunan naik patupaon ni huriam ale Tuhan. Asa homa Tuhan nama parguguyon akka panitia. Nama ngajar-ajari saluhut na hami Tuhan. Asa boy denggan merdalan ulau ni. Atong mau liate ma Tuhan nang songoni ale Tuhan dia karuasmu sian nama nek satu nama godang roy dia kenang matua dan siale Tuhan homa Tuhan nama masu ruasmi ate tungadong Tuhan akan di bagasan parsahiton adong akan nama rukil adong akan di bagasan hamaolon ale Tuhan pasu maruasmi ale Tuhan pamalum ma Tuhan akan nama sait lenom ma Tuhan dalan di akan bojok roh ale Tuhan dia akan nama rukil Tuhan lenom makadalan ale Tuhan. Atong mau liate ma Tuhan diho lasongoni matong hami akka parhaladon ni huriam ali Tuhan pargugoi parbisuki mahami ali Tuhan patau hami Tuhan dalam makubasi huriamon ali Tuhan asalamu tu dengganna ali amang nabasa lasongoni matong huwa kami diamang paditana dua pasu-pasu ma Tuhan nasida pasu-pasu ma Tuhan dia kapakubasun nasida Tuhan di tonga-tonga ni huriamon tong mau liate ma Tuhan diho lasongoni mali Tuhan di saluhut akka huriam di sadok portibion Homa Tuhan nama masu Tuhan dewata Jehovah nang songoni bangsa dohot negara nami monali Tuhan pasaton nami do tuho asa homa Tuhan nama masu mulai sian presiden wakil presiden MPR DPR TNI Polri satu tingkat daerah-daerah kota Depok Cimanggis bain ma Tuhan gabe kota Habarani pasu-pasum atong moliate ma Tuhan diho urajumi hami do Tuhan jaka dosa pangalason nami jumulo mahami Tuhan urasi sian akka haduson nami anggiat tung tama dalup hami Tuhan diaka habarani pasu-pasum. Ulan mangasaon kornya anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangnya kami Tuhan tua dupamu. Amin. Puji ma Tuhan ta di nama rede kita nomor 587 ayat sada rodi ayat 2 laos di soma tapasahat piliata.
Tatangya kuma pilihan na tapasahan di bagasan tikyon martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo harorwan ni sa luhut sila nikon na dinggan dot nasa ulibasan malutus. Upasatami masiyan na nikon mito hami pilihan nami tuho. Sa ijalo magabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa uparahasya kami pilihan nun patibulhon harajaon mo. Nito nga tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami margi ite todim asal mutadah kami goreng silikon mitu kami asal girgir kami mandok mulyati tuho margi ite Yesus Kristus Tuhan nami amen rap mahita mangido di tangyak tay alea manami na di bunay gijang say pinarbadia magwarmo. Balua mahamisima ay hodo na puna harajaon daud hagugun rodia sangapos saliling nililing na asini roha na siyan tuhatay Jesus Kristus don holong ni roha na siyan di bata mata do parsaoran itu di porbedia ma na mamasu-masu hamu saluhut na amin. Dia mau manami do inanami hita na pungu di bagas gari jaun do disudi na madohoti di acara pertanyaan sektor di bagas tabi hami saluhut na marhubas di bagasan Borninon mulai sian organis song leader nak song di paragenda nang si bantangi yang pengudianon nang hami sadiri na babuat barita na uli pasahat untuk hida salut na horas ma dihita salutna malam baik ma dihita salutna